ẹni tí ń wo ìṣẹ́jú akàn yóò pẹ́ létí omi. Ẹ mọ̀ kú àmójúbà bàbá lábúlé lónìí. Bàbá lábúlé ló kọ mi, akọ́mọlówe, arìnmásanwó ẹnu nítorí ìdájú ìrọ̀rùn. Èyí ni apá kejì òwe Yorùbá tí mo pa láìpẹ́ yìí tí mo ṣe àfihàn alákàn tẹ́ ń wò yìí. Gbogbo ẹ̀yin tí ẹ ti wo fídíò yìí, ẹ ṣeun. Ẹ̀yin tẹ́ ẹ sì tí wo apá kìíní òwe Yorùbá tí mo pa pẹ̀lú alákàn, ẹ̀yin náà ẹ lọ gbójú wò. Apá kejì òwe òun rèé, nítorí pé oríṣiríṣi òwe ni Yorùbá máa ń lo alákàn láti fi pa. Òwe míì tí Yorùbá sì tún máa ń lo alákàn láti fi pa yàtọ̀ sí èyí tí mo ti pa ṣáájú, tí ó sọ pé kò sí kékeré akàn tí kì í nílé lórí. Apá kejì rẹ̀ òun ni èyí tí mo fẹ́ ṣàlàyé ẹ̀ lónìí, tí Yorùbá máa ń pa òwe wípé ẹni tí ń wo ìṣẹ́jú akàn yóò pẹ́ létí omi. Akàn lẹ̀ ń wò yìí. Bí akàn ti rí òun rèé. Akàn jẹ́ ẹranko tí ó máa ń gbé nínú omi. Gẹ́gẹ́ bí mo ti sọ ṣáájú, etí omi òun ló máa ń gbé. Bó ṣe jẹ́ ẹranko tí ó máa ń gbé ní etí omi, òun ló tún ṣokùnfà kí Yorùbá tó máa lò láti fi pa òwe yìí tí mò ń ṣàlàyé yìí. Nítorí wípé etí omi tí akàn yìí ń gbé, etí omi òun náà lẹ̀ ń wò yìí. Òun náà ni bí a bá fẹ́ jẹ akàn ní abúlé, ibẹ̀ náà ni a ti máa ń rè dọdẹ rẹ̀ láti rí pa. Ṣùgbọ́n akàn jẹ́ ẹranko kan tí mo ti sọ síwájú pé ó jẹ́ ẹranko tí àwọn olóyìnbó ń pè ní aquatic animal tó ń gbé nínú omi. Ṣùgbọ́n ohun tí ọ̀pọ̀lọpọ̀ ò tún mọ̀ nípa akàn ni wípé akàn kì í ṣe ẹranko kan tí máa ń jẹ ní ojoojúmọ́ tàbí tí máa ń jáde ní gbogbo ìgbà. Akàn jẹ́ ẹranko tí ó lè má jáde nínú ihò rẹ̀ fún ọjọ́ kan tàbí méjì. Nítorí wípé kì í ṣe gbogbo ẹranko náà ni ó ṣe jẹ́ wípé ojoojúmọ́ ni wọ́n máa ń jẹun. Àwọn ẹranko kan wà bẹ́ẹ̀ tí kì í ṣe ojoojúmọ́ ni wọ́n máa ń wà àtijẹ àti mu wọn káàkiri. Bẹ́ẹ̀ náà ni akàn. Akàn lè má rídìí láti jáde kúrò nínú ihò rẹ̀ fún ọjọ́ tàbí fún wákàtí pípẹ́. Ṣùgbọ́n tí ó bá jẹ́ wípé nígbà tá à ń ṣọdẹ akàn tàbí ẹni tó fẹ́ ṣọdẹ akàn tó ń wá alákàn láti pa, tí irú ẹni bẹ́ẹ̀ bá ń dúró ní etí odò tó ń retí ìgbà tí alákàn yóò jáde wá láti inú ihò rẹ̀. Irú ẹni bẹ́ẹ̀ tí ó bá ṣàsìkò ìgbà tí alákàn ò ṣetán àti bọ́ síta, tí irú ẹni bẹ́ẹ̀ wá ń retí ìgbà tí yóò jáde, irú ẹni bẹ́ẹ̀ lè dúró títí tí ilẹ̀ ó fi ṣú tí ò sì ní rí akàn. Nítorí wípé akàn ó jẹ́ ẹranko tí ìṣà rẹ̀ pẹ̀lú tó ṣòro dẹ, kò dàbí àwọn ẹranko yòókù. Nítorí wípé láti dẹ ìṣà alákàn a máa ṣòro díẹ̀, a sì máa léwu díẹ̀. Ìdí rèé tí a fi máa ń dúró tí a bá fẹ́ pa alákàn, tí a fi máa ń dúró ní etí odò láti jẹ́ kí ó jáde kí a fi lè rí mú. Fún ẹni tó bá ń dúró de ìgbà tí yóò jáde, tí kì í bá ṣe àsìkò tí alákàn ṣetán àti jáde, irú ẹni bẹ́ẹ̀ ó lè má rí alákàn yìí rárá. Tàbí kí àsìkò tí yóò dúró ó jẹ́ èyí tí yóò pẹ́. Àsìkò wo wá ni Yorùbá máa ń pa òwe tí à ń pa yìí, tá à ń ṣàlàyé yìí wípé ẹni tó ń wo ìṣẹ́jú akàn yóò pẹ́ létí omi. Àsìkò tí Yorùbá máa ń pa òwe yìí, òun ni nígbà tí ẹnìkan bá ń retí ìṣẹ̀lẹ̀, àwọn ìṣẹ̀lẹ̀ tó jẹ́ wípé kì í sábà ṣẹlẹ̀ ní gbogbo ìgbà, tàbí nígbà tí ìṣẹ̀lẹ̀ kan bá ṣẹlẹ̀ lẹ́ẹ̀kan, tí ènìyàn kan tó wá ń retí ìgbà tí irú ìṣẹ̀lẹ̀ náà ó ṣẹlẹ̀, yálà nítorí àǹfààní tó mú wá nígbà tí ìṣẹ̀lẹ̀ ọ̀hún kọ́kọ́ ṣẹlẹ̀, tí irú ẹni bẹ́ẹ̀ tó wá ń retí ìgbà tí irú ìṣẹ̀lẹ̀ ọ̀hún yóò tó ṣẹlẹ̀, kí òun ó tún bá lè rí àǹfààní irú èyí tó ń rí bíi ti ìṣáájú. Irú àsìkò yìí ni Yorùbá máa ń pa òwe yìí, àti àwọn ènìyàn bẹ́ẹ̀ ni Yorùbá máa ń pa òwe náà fún, wípé ẹni tó ń wo ìṣẹ́jú akàn yóò pẹ́ létí omi. Ẹ ṣeun, níyìn la rí mọ.
ẹ bá ń share fídíò yìí, ẹ bá mi comment, kẹ́ like. Bàbá Lábúlé lórúkọ mi, akọ́mọlówe, arìnmásanwó ẹnu, nítorí bá méjì kọ́, nítorí ìdádì ìrọ̀rùn ni. Alákànlẹ̀ ń wò yìí o, ẹ bá mi share ẹ̀.